Ahoi! Minu selja taga täna siis Nissan GT-R 2017 mudel põhimõtteliselt. Vähe popim kui tavaliselt need olid, kui ma tegin neid hulgi mingi aeg, kui see mudel välja tuli, siis põhimõtteliselt ma arvan, et umbes 10, 7, 8 aastat tagasi sai teha neid ikka palju ja käis igasuguseid. Käis originaalrauaga ja oli ka sellised, mis siis üle 1000 hobujõu tegid. Et see auto sai päris selgeks õpitud omal ajal ja ma kasutasin tollel ajal veel Koobi platvormi, et neid tuunida. Ja hiljem mingi aeg Koobiga juhtus siuke lugu, et jälle mingi miljardi trahvi hirmus muutus ta roheliseks ja me ei saanud kõiki neid muutusi teha, mis oli vaja. Ja nüüd ma vahepeal kasutasin siin juba HP-tuunerit ja siis veel mõnda platvormi, siis nüüd ma olen siis läinud Ecoteki peale, mis on oluliselt kõvem programm kui need teised, aga heeldab ka nagu keskmisest rohkem teadmisi, et teha nagu nullist seadeid ja seal on nagu tegelikult väga palju võimalusi, mida teha ja see võtab natukene rohkem aega küll. Aga loodetavasti tulemus saab hea. Eile ma juba rullitasin seda autot, tegin siin sellise baasseade valmis ja kuna kliendil oli soov teha ka siia mingisugused pops and bangsid ja asjad nupu alla, siis ma praegu tegelengi sellega, et originaalkännisüsteemi kaudu siis programmeerida siia mingisugused paugud ja plärtsud on ju ja seda ainult sel juhul, kui sa hoiad mingit nuppu all või lähed mingisse režiimi ja sellega ma siis alustangi nüüd tööd. Auto iseenesest on suht stokk, väljalaset on muudetud ja pihustid on ära muudetud, sest seda autot ma olen kunagi ammu tegelikult Koobiga tuuninud, aga kuna enam seda tuuningut muuta ei saa ja teha igasuguseid asju, siis deinstallisime selle ja läksime siis selle Ecoteki peale ja nüüd ma tegin taga siin mingisuguseid tõmbeid ja asju ja sain siin siukene 650 hobujõudu ratast ja ma nüüd tegelikult tulingi täna hommiku uuesti siia, et hakata nende funktsioonidega tegelema. Auto on jahtunud. Kodus veel natukene seal vaatasin seda softi ja tegin seal pisikesed muutused ja ma tahangi proovida, et kas natuke ka jõudu juurde tekkis. Nii et hakkame tööle ja vaatame, mis siit välja tuleb. Ma panen kaamera taha, saate ise ka osa sellest, vaatame, kas on äge. Numbriplaat on ära kukkunud. Ei saa ju numbrit näidata. Paneme nii.
No nii, võtame kokku. Jäi meil siis 670 hobujõudu, 940 newtonmeetrit. Auto jäi terveks. Pops and bang sai tehtud. Veel jäi mõned asjad kripeldama, aga kuna ma olen 2 päeva aega veetnud ja teised tööd ootavad, siis ootame, kuni tehniline osakond mulle vähe vastuseid annab, sest et siin softis on sellised imelikud bugid, näiteks seal target lambdad ja sellised asjad, mis tegelikult ei vasta ja ma pidin natuke improviseerima, aga need oleks hea saada heaks. Väga lahe on see, et kui sa lähed autosse, siis rooli cancel nupuga sa saad mäppi vahetada, kas paugub või ei paugu. Ja teine kihta asi on siis see, et kui kui ta käima läheks mul, kohe näitan, läheb käima, siis põhimõtteliselt boost'i vali, mida sa tahad. Näed, läheme siis siia. Nüüd läheme siit boost'i tabelisse. Okei, ta peab käima. Panen korra käima ka. No jah, nüüd on turvalukk ka peale läinud. Panen selle ka. Panen selle, kohe näitan teile. Sõidan siis maha põhimõtteliselt, jah? Ettevaatlikult. Jah, näed, siin on selline nupp, näed. Vahetan siis siia. Siis näed, saan ise valida, kui palju ma siis seda boost'i tahan. Loomulikult max out. Olge tublid. Ma lähen siis kihutama natukene, vaatan, kuidas töötab. Pole paha. Hääl on ära läinud seal tünos juba. Aga sõidab hästi ja ma võin julgelt kätte anda, nii et mingi jälle vaadake ägedad videosi ja meil on seal tulemas päris popid videod igasugustest võistlustest ja autode seadistamisest ja ehitamisest, nii et mingi vaadake teised videod ka üle ja pange like. Tšau!